lete mahlatse a mosadi kapa monna wa nnete wa go tšea gabotse o leboge lefelong la maleba ka baka la gore go ne le batho ba bangwe ba kgona go ba le mahlatse mo bophelong motho ka baka la go hloka tsebo gore mahlatse a gage a tšwa kae a kitima a ya go leboga lefelong le le wrong taba ye e gona e ya phela ke a e tseba gore ka nako ye nngwe o gona go ba le mahlatse wa kitimela ga geno mogolo wa ya go leboga ga geno mogolo kgane mahlatse a tšwa ga bopapago ka nako nngwe ba geno mogolo ba go fa mahlatse wa tseba wa ba le mahlatse wa kitimela ga botatago wa ya go leboga mahlatse a kganeng ga a tšwe ga botatago a tšwa ga bommago ka nako nngwe o kgona go kitimela kerekeng ye o e tsenang wa ya go leboga moruti kapa wa leboga bishopo kapa wa leboga kereke yeo ka baka la mahlatse a o neng le ona gane mahlatse a wena o le monna ke mahlatse a tšwang ka familing ya gabo mosadi gomme ge o leboga mahlatse a lefelong le le fošagetšego ba go file mahlatse a pelo tša bona di kwa bohloko ba babelwa ebile ba go bona jwale ka motho a go hloka tebogo ba go bona jwale ka mošayanoga ka tebogo ba go bona jwale ka motho a go hloka tanke gomme ge ba go bona jwale ka motho a go hloka tanki ge o fetša go leboga bale ka baka la gore bale le bona ke bomabina go solwa ga ba re aua ngwana rena tše ga di tšwe go rena nyaka-nyaka gore na di ka be di tšwa kae le bona ba phaphatha diatla ba re a leboga ge e ka ba mohlomongwe o leboga ka mašheleng ba tšea matsebetsebe ba tšhela ka dipotleng ge e ka ba o leboga ka pudi ke moka badimo ba gona ba amogela matsogo ke moka ba tšea pudi e lentše e se ya bona na ba le e leng ya bona ba reng ka fetša ke fa mohlala tšatši le lengwe ke reng ge o ka re batho ba babedi ba dutše wa ya go bona wa fitla wa fa o motee 10 rand ge o fetša go fa o motee 10 ranta wena motho la ga a fetša go amogela 10 ranta yela a re go a dutšeng kgauswi le yena a re monna ke a leboga na wena o tlo tee kwa jwang e leng wena o mo fileng 10 ranta ditebogo di sa tle go wena di ya go a dutšeng kgauswi le yena ene wola a se a mofa selo ka thoma go kwešiša le go lemoga gore ke tla kwa bohloko e le ruri ka lebaka la gore ke lebeletše gore tebogo e swanetše e tle go nna jwale se sa gore ke tla kwa bohloko e le ruri e molaleng gore ge e ka ba dimpho tšeo neng le tšona di tšwa go badimo ba ga bommago wena o tšwa go leboga ga botatago go ra re ba ga bommago ba kgopišegile ga ba kwe bose ge e ka ba dimpho tšeo nago le tšona di tšwa ga botatago wena o ile ga bommago wa ya go leboga seo se ra gore ba ga botatago ga ba kwe bose mo baleng ge e ka ba dimpho tšeo nago le tšona tše di tšwa ga bomosadi wena o kitimile wa ya kerekeng wa ya go leboga bishopo wa ya kerekeng wa ya go leboga moruti na ba ga bomosadi wo ba reng e leng beng ba dimpho tšeo ka bona gabotse gore go bohlokwa ebile go a hlokagala gore le ge re phetše gabotse re sa ba jwe dilo di sepela gabotse dilo di nametše mmila wa lephefo dipotla di dula di tletše ka matsebetsebe re sepela ka difatanaga re swanetše re consulte re nyake go tseba gore na re tipsina ga ka moipsino o tšwa kae ke moka o ye go leboga mo e leng gore moipsino o tšwa gona ebile gona ko o lebogang gona kowe ba tla be ba go botša gore batho ba ba go file mahlatse a tšhelete gore o ba direle skete batho ba ba go file mahlatse a difatanaga gore wena o kgone go dira eng ka fatanaga se mohlomongwe ko kerekeng ye o e tsenang mohlomongwe ga bo mosadi mohlomongwe ga bo mmago mohlomongwe ga botatago ke moka ge o šetše o tsebile gore mahlatse a ke ya gore ke kgone go direla badimo ba gešo kapa modimo wa ka skete
ge o fetša go se phethagatša ka nnete o tlo onela ke pula ya mahlogonolo, o tlo onela ke pula ya dimpho, o tlo onela ke pula ya matsebetsebe, o tlo onela ke pula ya tšebotse fela, ka lebaka la gore o tlabe o tsebile tsela ya nnete, wa leboga ka nnete, ebile go o fetša wa dira sa nnete ka dimpho tše ba go fileng. Ka be ka go tlela ke polelo ye nngwe ya re ge mosadi a nyalwa, ge mosadi a nyalwa, ke bolela ka lenyalo mo, a ke bolele ka manyalo a dipompo, ke bolela ka lenyalo. Ge ke bolela ka lenyalo ke bolela ka lenyalo la mohlobolo. Ge mosadi a nyalwa ka kua ga gabo ba dia maphoromanyana, ba hlaba pudi, ba hlaba kgomo ya ditho, rakgadi a tla kina, malome a tšea hlogo, makoti a rwala mohlobolo a ya ka ona bogadi ba gage. Mola maphoromeng ge go phasiwa, batho ba gabo makoti wo ba botša badimo ba gabo bona gore ngwana wa rena ke Salamina leina la gage ke ngwana moketeketekete, ke setlogolo sa mang, o a sepela o ya ga maubane. Re kgopela gore go tloga le kgono ge le monyaka, le monyakeleng ga maubane ba kgatleng ba motšha. Ke moka badimo ba gabo makoti le ba gabo mogolo ba kwa polelo ye ya gore ngwana rena o a tloga o ya dikgorong tša batho. Ke moka ba ntšha lenyelo ile le tee la family ya botatage, lenyelo ile le tee la family ya bommage, ba tšea manyeloi a gore a ye sepele le yena kua bogadi ba gage, a ye go phela le yena 24/7. Se sengwe le se sengwe se se ba tlaba mo ngwaneng wa bona, ke moka ba tla ripotela mamang o tla tšea ripoto a itliša gore ge ngwana wo kapa makoti wo a sepela a ya bogadi, ga a fitla ka kua bogadi o hwetša le bona ba dirile maphoroma ebile ba hlabile le putšanyana. Ke moka ba phasa badimo ba gabo bona, ba botša gore Toborose o gorošitše mosadi ke ngwana moketekete, ebile leina la makoti wo la kgoro ye ke moketekete. O tla le bana ba babedi, o tla le bana ba bararo, ebile bana ba re ba reella maina a kgoro ye, wo ke tatemogolo wa rena wola ke mamang, wola ke mamang. Ke moka go a phethwa setšo sa kgoro ye go amogela makoti wo semmušo. Ke moka a ba registered, go a kgatliwa stempe le kua badimong ba kgoro ye gore ngwano wa ga moketekete ke wo mongwe wa rena, ke ngwana rena, ke makoti ya rena. Batho ba ge ba fetša le bona ba swara kopano, ge ba fetša go swara kopano ba gabo monna wo ba ntšha lenyelo ile le tee la gabo monna wo, ba ntšha lenyelo ile le tee la gabo mogolo monna wo la go tšwa kua gabo mmage. Ke moka manyelo a I4 2 ye ke ye e rumilweng gore e tle e hlokomele ngwana o wa bona mo. 2 ye ke ye e rumilweng gore e tle e thušane le ye e hlokomele lenyalo la bana ba gore bana ba ba kgone go hlokomelana ba phele gabotse, ba be ba šireletšege. Jwale taba she, taba a she, motho wa ntate ge lenyalo la batho ba le fetša go blessiwa go tšwa ga bo monna le ga bo mosadi, ba saenela dimpho gore tše ke tša bana ba rena, tša go aga motse wa bona, tša go ba thabiša, tša go ba fa lerato,
tša go ba dira gore ba dule ba ikokobeditšane monna a ikokobetša go mosadi, mosadi a ikokobetša go monna. Batho ba o mongwe wa bona a thoma a tsena ke moya o mobe, moya wa Satane, wa molaela gore o nyetše wo ka phošo goba o mo nyetše ka pela nkebe a nyetše mang. Go a thoma go a ba le go hlorišanwa ka gare a ga lenyalo la batho ba. Mosadi a tekwa a hlorišega, ka nako ye nngwe monna a tekwa a hlorišega. Wo a tekwago a